cómo está. coreanitas. Qué oscuro. No, ya le vamos a llamar coreanitos porque los mexicanos ya deberían de convertir como los coreanos. Ah, ok. Ok, otra vez. Hola, coreanitos. Hoy es tercer día en Cancún. Tercer día. Ajá. No, pensé que era todo el Ya sueño sé. esto. Todo el Todos sueño. los pirámides, Todo no lo- sé. Pensé de que era verdad. sueño. Qué bueno que no es sueño, la verdad. Bueno, hoy vinimos. ¿Sabes dónde está? ¿Sabes dónde ¿Tú está? sabes dónde estás? Yo sé, tú no sabes. Chichen Pizza. ¿Qué? ¿Cómo? Chichen Pizza. Estamos en el Chichen Itza. ¿Y saben cuál es esto? Siete maravillas. A este lugar es siete maravillas. ¿Por qué llamamos así? Porque hace. Sí, 1200 Tiene después de 1000 Cristo. años de historia. Bueno, sí. Y no sabemos cómo construyeron esas cosas. Por eso ¿Por es qué? siete maravillas. Ok. Bueno, vamos a empezar a hablar. Primer cosa más importante. Aquí, ¿cuántas escaleras hay? 91. Bueno, por cuatro. Por cuatro. No sabes, eres bien malo en el mate. 368. Ah, 64. Oh, Mi hermano es bien malo en el mate. Ah, bueno, ya vamos a empezar. Son 364 de la escalera. Bueno, ¿sabes por qué? ¿Por qué llamamos así? Porque tardaron de hacer construir esta cosa. ¿Cuánto tardaron? ¿Cuántos años? ¿Tú crees que cuántos años tardaron? 80 años. No. Mucho. Tardaron de construir no tardó tanto. Tardó solo un año. Un año. 365 días. Y por eso las escaleras están 300. Y amigo. No, tú me llamaste amigo. ¿Por qué ya no podemos subir a las escaleras? Ya no podemos subir porque hay una historia triste. En el 2005 y 2006 sí podíamos subir, pero después ya no. ¿Por qué? Porque cayó una persona de ahí adentro. ¿No sabías tú? Tú ya lo sabías, sí, porque me preguntaste. Pero triste. Es muy triste. Nosotros también no. Sí, papá, si venimos más temprano podíamos subir. Ah, sí, cierto. Hola, abuela. Estamos en Chichen Itza. Tú no has venido aquí y estuviste 3 veces en Cancún. Pero bueno, ella fue a otro lugar. Si hubiera estado con nosotros, era más feliz. Estuviéramos más feliz. Abuelita. Abuelita. Bueno, Hay muchísima gente. hay muchísima gente aquí. Creo que por la pandemia no iba a estar gente. Yo pensaba. Bueno, tú pensabas. Pero hay muchas gentes, así que. Yo- ¿Y sabes por qué aplauden aquí? Estos aplauden, muchas personas. Dicen que allá suenan una cosa como que así, de que no. Sí, ahí algo también, de arriba otro también se lugar. suena, por eso. Vamos a Entonces, hacerlo. Bueno, Vamos a intentarlo si es verdad. intentamos aquí. Ah, Creo que están lejos, por eso no se escucha. No Bueno, se vamos, escucha. vamos a ir a cerca. vamos a ir a hacer. Vamos. Este lugar, mira, si ven. Uy, ahí está. Está avispa arriba. No se puede. Wow. Pensé que era más alto. No es tan alto. No es tan alto, ¿verdad? ¿Estás bien? ¿Estás bien? Bueno. Bueno, vamos a intentarlo aquí. Vamos a intentarlo aquí. Yo también. Cuidado con la roca, papá. Hay muchas rocas aquí. Bueno, vamos a intentar. Dicen que no pueden entrar, pero ¿y si entro qué? No hagas eso. Bueno, 1, 2, 3. Ah. 1, 2. ¿Se escucha? ¿Se escucharon? Oh. ¿Se escucharon, amigos? Muy bien. Pensé que no iba a escuchar, pero. ¿Dónde anda? Wow. 우와. 우와. Por eso se llama Siete Maravillas. Por 출연하기. eso. ¿Cómo se llama el canal de YouTube? Así lo vemos.
se llama Mekpanjang. Me panja. Sí. Entonces yo me voy a sacar la foto con me panja. Ah, Eso va en el medio, eso va en el medio. 아. 화면에 넣어도 되는지 물어봐봐. Ah, lo podemos usar para nuestra Sí, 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 sí. Muchas Muchas gracias. Fan, muy fan. mira, Muchas gracias. gracias. Mira. Ah, muchas gracias. Mira, nuestros suscriptores. Muchas gracias. Ah, lo escribo aquí. Sí. Y mandalo que se. ¿Dónde? ¿De dónde? De Argentina. Maradona, Messi. ¡Ah, Messi! Sí sabe. Bueno, vamos a enseñar otra. Bueno, ya. Vamos a enseñar. Muchas gracias al señor que nos escribió. Ya tenemos fan. Vamos a ir para checar otras. Sí, quiero enseñar. Eso no, Yo aquí, también. cámara, cuidado. Aquí Yo también. Si ven aquí, hay mucha gente, la verdad. Es un chorro. ¡Hala! Mira, ya llegaron más. Mira. Mira aquí, el dragón. Tiene cara de dragón, algo así. ¿Sí ven, verdad? ¿Sí se ven? Aquí, cara de dragón. ¿Sí se ven? Ahí, los gentes de mayas ponieron algo que ahora son para que sean los tiempos. Si es por noche eso- o mañana. Es muy importante. ¿Cómo se llama? Reloj de solar. Sí, Algo así, ¿no? reloj solar es casi similar. Es por eso está construido allá. ¿Sí ven? ¿Sí se ven, verdad? Oigan, mira. ¿Y ese es pirámide? Ya saben qué lugar es, ¿saben? Allá es cementerio. Es que hay muchísima historia que nos dice en este lugar. Allá saben, ven esas cosas de pilares, algo de así. Son gentes que se murieron y les pusieron en el cementerio. Pero dicen que si es por ejemplo, si yo veo a mi hermano así, es que somos muy amigosos. Pero si vemos de que así somos de que enemigos, eso indica la estatua. ¿Qué? La puerta. La puerta. La puerta ahí está. La puerta. Bueno, hasta aquí vamos a hablar. Yo la verdad pensé que, como que imaginen, ustedes, hay muchos oros, algo así de tesoro. Nuestra opinión, pues mi opinión, a mí me gustó venir aquí. ¿Por qué? Porque veo pirámide por segunda vez. Sí, Es y está más grande que las de Teotihuacán. Es más, wow. Bueno, esto fue todo de Chichén Itzá. Ya lo investigaron, investiguen más. Nosotros también investigaremos más. Y es tan grande. Bueno, la verdad, yo pensaba que iba a llegar hasta el cielo, pero no, es más chico que yo había pensado. Ajá. ¿Cómo, ajá? Entonces, si les gustaron el video, Suscríbete. suscríbanse, dale like. Y pongan comentarios al video. Gracias. Gracias a nuestro fan. Tomaremos el video ahorita más. Iremos a Cenote y Kill. Ahí es un lugar, yo creo que va a ser mucho más maravilloso de lo que creen. 10 minutos de aquí, sí, ¿verdad? Bueno, les veo ahí en Cenote y Kill. Ya estamos yendo a Cenote y Kill. Estuvo muy padre en Chichén Itzá viniendo con mi papá. Quisiera venir con mi abuela también porque pues me da de cosita, ¿no? Venir con mi papá nada más. Es que no es con mi abuela, se estaría mejor y me sentí muy bien. Algunas cosas eran de que me daban impacto. Oye, ¿ya aprendiste lo del de cultura maya? Tú. En la escuela aprendí lo de aprendiste, cultura ya maya y aprendiste. sí me sirvió. Yo pensaba que nunca iba a servir la historia, pero la materia, pero ahora veo que sí sirve algunas veces cuando vengo de cuando soy turista. ¿Y tú cómo te sentiste, güey? Pues bien, no tan mal. Algunas cosas me dio impacto, pero había más cosas que eran maravillosas, como los pirámides, la cultura, cómo lo construyeron. Interesante, de verdad. Bueno, ahorita les veo en Cenote y Kill.